Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu mah di hita saluhutna. Adorang so tapuka perminggota juga ulong hita masuk tu tikina hohom martangian di bagas rohat tabib.
Amin. Mari mahita memuji Tuhata sebuku ede nomor 712 ayat sada sahat rodi ayat 3. Hite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanon, amin. Dialo de batado akan juga roha, alai di leho doa sini rohana tuaka nasere maroha, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan jala parasi roha na sumurung. Di pangido roham neng mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalan na di baik ko manungguli roha nami, asa utada hami hatua sogot. Di baheni kupasere pami manuaeng roha nami, mangilu siako, sailehon matodim na badia itu hami, asa porsea hami di holong ni roham di hami, sai hutang yok kami maswaram, na mangapoi hami di tiki para si rohaon nuaeng, asa sahat tami tuhanguluan na piraremi, di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Oh
tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik palimahon dohot lapatana, patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa mertua ho, jala leleng mangulu ditano nanilehon ni Jahowa debatam diho, iya do lapatan ni odo, iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akarajata rodi aka natua-tua, dang jadi parota rimas nasida, iko patudo hita jala ikon holong rohata tunasida, sioloa do nasida, jala sisubuto do rohana, songonima patik ni debata, atong rak mangido gugu mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu patik ni. Amin. Tato potima dusata tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala amanami. Tujo hamilo guarmu na badiai. Ala na targugut tami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Nagabe jolma alani hami. Namate jalana hesen namate, nama naik tu berdua gijang doho mangodiho kami, asiro ham dihami, sai patok tong mahami, roha hamoljateo tuho, o to di parbadia pangapul di nama sakroha, pamalu masaluhut na bernit di naini dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham, podo parhitean ni nasa asin ni roha, sayunak tulak kami, say tangiho mahami ho ale debata ama, anak do todi parbadia, amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Molo tung adong manangise namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalaibana do pardenggana taringot tu dosata. Alaidada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asangapa ma di debata na digijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion na dienet sian buku Oda siar Raja Salomo bidu 25 mamuka sian ayat 2 sahat rodi ayat onom tajahama marsikas soring hamuliao di debata doi makomihon hata alai hamuliao dia karaja doi sumulikit hata Rap sodapot hadodoan do timbun ni langit dohot hafal ni tanon dohot rohani akaraja ikos sirango do akatak siap perak alak perjahati sian jolumi raja jadi hot maha baksana mari ni halak na baliga itu sahatna martua do aka na tumangihon hatan ni debata jala na upeopsa amin.
dakon maha porseao tai songon na hinati dakon ni dongata saha porseao disadok portilion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadei imana tinubun ni si Maria nagabi-gabia siato di parbadia adorang sohaguguan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di au pinarsilang na tua-tua no turu tun ditanam na mulak mangolu di hari patuduhon na manaik tu surgo lahutu tu siam ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isima ibana apai mamulak sogot tu tanon manghumi halak na mangolu do namate au porsea di todi parbadia jaladok sada huria na badia huria atau pannihalak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangol sogot daging ni halak naung mate dohot diangoluan na sora sudah amin. Ora semadi ita salut na maminang jama titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 31 Agustus 2025 Pertangyangan week Kamis 4 September 2025 masuk pukul 10 siawib di week Rawamangun Tegalan di bagas ni keluarga M. Silalahi ngurusi hombing Jalan Haji Ten Sada nomor 20 Rawamangun. Inganan pertanyaan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Padidio Nabadia Minggu 1 September 2025 di permingguan pukul 10 di Patupa ni Huriata do Padidio Nabadia Tudak Dana ruas ni Huriata nanai mabuan yanak konna majalo Padidio Nabadia Asa Roma mendaftar Uhud Marguru hari Jumat 5 September 2025 pukul 10.30 WIB di gereja Jaladibuan Ma surat pengantar Sianu Sintuawik. Kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran. Perubahan format laporan warta keuangan. Membantu peningkatan pakubasion khususnya laporan keuangan titing parhepengon bentuk manang formatna disesuaikan ma tu format balitbank dohot sentralisasi keuangan HKBP bentuk manang format penyajian laporan keuangan warta jemaat bentukna baru ditotokkan ma Minggu 7 September 2025 Huriata HKBP Rawamangun marusaha do terus laho membahin pelayanan na dengan marhite laporan keuangan na disajihon di harotas titing transparan dohot akuntabel tuhatama nama masuk-masuk sudah pakko basiota rapot padita HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Obar tu program kerja HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Senin sampai Selasa tanggal sada sampai tanggal 2 September 2025 di Patupa Maraput Pandita Distrik Maringanan di Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Somantadi Reja nomor 99 Pamoyanan Bogor Sude Panditata Mandohoti Rapoti Bulan Diakonia Bulan Septemberon 5 bulan Diakonia HKBP Rawamangun membantu program dot anggaran tahun 2025 tapatu pada pakungu pelean khusus marhite amplop Diakonia di sude minggu di bulan Septemberon kecuali tanggal 14 September 2025 khusus tu pendetata osator semajuntak MTH
Akka program dohot anggaran Dewan Diakonia HKBP Rawamangun IMA. Seksi Diakonia Sosial, Seksi Kesehatan, Seksi Pendidikan, Seksi Kemasyarakatan. Katekisasi CD khusus. Buka utama pengajarion katekisasi CD khusus dohot patot tuan. Sada ruas ni HKBP Rawamangun jala dibuan masurat pengantar sian sintuawik dohot fotokopi kartu keluarga huria. 2. Ruas ni gereja na asing jala dibuan masurat pengantar sian gereja asal. Lalu nunga majalu pandidiona badia jala dibuan ma fotokopi surat pandidiona. 4. Umur maksimal 20 tahun. 5. Mengikuti aturan dohot peraturan HKBP Rawamangun. Formulir pendaftaran boleh dibuat di kantor sekretariat mulai Senin 1 September 2025 jala ditutup hari Sabtu tanggal 10 September 2025. Perheheon lansia HKBP Rawamangun. Puncak perheheon lansia 5 hari Minggu 7 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Sude lansia ni huriata asa berpartisipasi di parheheoni. 10 permingguan pukul 10 di Patupado Ramatama di ruang Timoteus. Parheheon Naposobulung. Seksi Naposobulung patu parangkaian kegiatan parheheon dan wasip naik tanggal 24 Agustus 2025 sahat 4 Oktober 2025. Aka kegiatan parheheon Naposobulung boima dijaha di atas titik. Sudi Naposobulung asa madohoti rangkaian kegiatan parheheoni. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pegabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Obar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP Pendeta Bernard Malik MTH naing dipatu pada kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman jala di Pamido HKBP Rawamangun gabe tuan rumah dohot akka kegiatan boima dijaha di arotas titing. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun dohot permingguan. Minggu 21 Agustus 2025 ima puncak perayaan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun di mingguan permingguan di Patupado pukul 6 menit permingguan umum bahasa Batak di gereja. Pukul 8 permingguan gabungan sekolah minggu di gereja. Pukul 8 permingguan Pesta Gotilon dohot perayaan di Gedung Maria Convention. Pukul 10 siawip permingguan umum bahasa Indonesia di gereja. Sude ruas nihuriata asa ma parateatehon jadwal permingguan ini. Mutasi padita. Nunga di jalo huriata surat haputusan sian pucuk pimpinan Eporus SK Mutasi Pendeta Osator Semajuntak MTH sian Pandita Fungsional HKBP Rawamangun gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Surabaya maringanan di HKBP Sidoarjo dohot SK Mutasi Pendeta Upal Sitio STH sian Wakil Kepala Biro Okumene HKBP gabe Pandita Fungsional di HKBP Rawamangun. Pendeta Osator Simajunta MTH dilantik diojakon gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Surabaya di Sidoarjo hari Minggu Sadarion 24 Agustus hari Minggu nang salpu 24 Agustus 2025. Minggu 14 September 2025 di permingguan pukul 10 patu pautama temu pisah paujakon dohot paborhaton Pendeta Osator Simajuntak MTH dohot Pendeta Tumpal Sitio STH di HKBP Rawamangun. 10 permingguan pukul 10 di Patupado acara Ramatama di ruang Timoteus.
Di Minggu 10 September 2025, Peleata Sipul Jamita manang kantong ungu di sudi permingguan marhite amplop na pinarade ni huriata imana naeng tapasahat tu pendeta osator simajuntak MTH imatada hamoliauta di Pakobasio Nasida Saleleng Mangula di Huriata HKBP Resort Rawamangun. Titing nanaing merbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbogason ma Yonatan Gerhard Siaturi, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, anak niamata Momos Perlindungan Sianturi, tubuni inata Eva Teti Boru Haryanja, Dohot Orwana Dame Sastra Boru Tamba, ruas ni Hakai Kampung Lalang Hutabayu, Kabupaten Simalungun, Boru niamata John Hartamba, tubuni inata Rustina Boru Sinaga. Pamasu-masuon hari Sabtu 6 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masuk-masuk persaripeo nasida gabe persaripeo nadenggan di nadiari Senin 25 Agustus 2025 nunga jumulo moding sahalak ama Ronald Sihombing umur 51 tahun hinabaluhon ni inata Junita Borusitepu alamat Jalan Tanah 80 nomor 55 Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Tuudean hari Selasa 26 Agustus 2025 di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangapulion di sude keluarga na tinadikonna. Tambahan namar sahid sada Situa Suryati Borda Pitupulu Wik Kayu Putih Kapling Polri dirawat di Rumah Sakit Jantung Matraman. 2. Erwin Pakpahan Wik Kayu Putih Kapling Polri dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing nang pinaraden ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata Minggu Sadarion Mauliate. Maka
Tabasonang marohata martangiang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate roh pikiran nunabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami ina namin ang dihita saluhut na horas madihita. Las roha boy masih depahan kita manugutun ala tuluari na perkudion aga adong dinamika di lingkungan tak jala adong dohuria na online yang merminggu ditutup gereja na alai puji syukur Tuhanmu ama nami dan nami boy terbaik kita manuguton marsob batu debata boy hudul hita boy hita manangihon tubuh hapor seaon mago biar di roha aidang adong updago sian namar saor rap dohot debata di hamuama nami na nami di bagasan minggu tasadarion di pakulingi dohita marhite hata ni debata natar surat di Heber bidu 10 tulu ayat pitu rodi ayat 10 pitu Ibrani pasal 13 ayat 7 sampai 17 Heber bidu 10 tulu ayat pitu rodi ayat 10 pitu Ujahama di bagasan hata batak ingot hamu ma akan namangluhuk kamu nababuahon hata ni debata tuhamu ujung ni perjalanan nasida ma berek kamu jala tiru hamu ma hapor seaon nasida ia Yesus Kristus songoni natwari songoni sadarion laus ido ro di saliling-liling na unang maulu hamu elai laut ni puda naragam jala nalain ay patut do marhite-hite asini roha gabetugu roha dada marhite-hite parpanganon na somarguna Iaka na mga rarutisa. Adong do dihita langgatan yang marhuaso mangatot siyani akan na marhalado diudung-udungi. Ay dibalian ni parsarwanido ditutung sibuk ni akadonia. Tung dibuan situa ni malim mudari tubagasan bilut nabadia ala ni dosa. Songonido nang Jesus ibalian ni harbanganido ibana marsitawonon asa di perbadiai bangsoi marhite bute mudarna sadiri ibaheni kadapot tomma ibana ibalian ni parsarwani mamorsan haliaon nai aidang adong dihita di son hutan nahot alai didului rohatta do naro sugut marhite-hite ibana ma kapilihon toktong tu debata pilihan puji-pujian ima parbue ni bibir aka na marhatoboton guarna alai unang ma lupa hamu maba na songoni tangihok kamu ma aka na manguluhon hamu jala ului hamu manasida ay nasida do majagai todimuna laos nasida do maralus sugut naing ma marlas ni roha nasida disi unang mardongan hoi-hoi aidang ulimunai ima saatna
di hamua manami nanami nang di hita saluhutna saya targuar do di hita halak Batak nama dok anak ni raja buru ni raja alai saya ulu do tadi tidak sejalan apa yang dilengketkan dikenakan kepada kita sebagai anak raja buru ni raja merhite pangulaun pangalahu anak ni raja didok, buru ni raja didok, ale pangulaunna dak songon anak ni raja. Pangalahuna, pakatayonna, pangalakanna. Olo do hita, molo akan tua na jolo madok. Perdalan ni songo padita, pangkas ni songon pedita baru pangkas di pedita on ni kos rako ape sonari arong do pedita nagajang ubutna arong do parlakanna gorso dalam situasi itu tentu teladan apa yang bisa kita lihat? Firman Tuhan saat ini mengajak kita untuk melihat bahwa teladan-teladan dalam hidup kita yang kita nyatakan itu membuat kita bertumbuh dalam iman. Odona di Papua buku Heberon. Parjolo sahali di Papua. Ingot tamu mana manguluhok kamu. Siapa yang memimpin kita? Molona jolo terkenal do istilah jas merah, jangan sekali-kali lupa sejarah, jangan sekali lupa siapa yang memimpin. Alasian na manguluhok kita ido boto otta, tadda otta nadenggan dohot nasodenggan. Uli manang nasuli, marhite pangacarion na. Diala di Papua di son nama nguluhon mangarahon partodion. Siapa yang dikatakan oleh kitab Ibrani nama nguluhoni parjolo amanginang didok ingot nama nguluhon ima natoras. Orang tua adalah gambaran pemimpin dalam rumah, dalam kehidupan kita. Dia adalah panutan, dia adalah contoh, dia adalah teladan yang harus kita ikuti. Jangan lupakan orang tuamu. Masa dambui lupa honota. Dakta tadda portibio namanginang pangulaun na denggan anggo sosial nato rasta. Dakta boto dia nasodenggan anggo sosial nato rasta. Aibana do mamemehut wagasar rohatta. Atong songon yanak kok kita ikut tok tong mata ingot isena natoras. Jala halak na mangingot natorasna manang inong na jot-jot molo anak yatim ibana na jot-jot na biaran doi tua makna piga na sinukun akan na berhasil na tading maetek among na lao na tading maetek ibana di pagudang-gudang makna berhasil ahadu kucim mamang ubain na berhasil aido udu kau dua maku dakya walubahun. Keberhasilan kita juga adalah buah daripada doa dia. Itulah pemimpin yang pertama dalam kehidupan kita amang inang. Supaya setiap generasi muda jangan lupa orang tuamu kemanapun kamu pergi.
Ibrani pasal 13 ayat 7 tadi mengatakan, jangan lupakan pemimpinmu. Tutudo ibana natutuata. Alay dangotik nuaing jolma naung marsiajar diela-ela portibion mengalupahun natorasna. Tidak sedikit kaum remaja, muda-mudi, atau juga keluarga muda yang lupa kepada orang tuanya. Tung marhot ribe ibana ngajarang be makatai dohot natorasna. Ngajarang be berkomunikasi dohot natorasna. Ida utta dingolutai pigama yanakon narade pature-turehon natorasna. Pigama yanakon narade dijolona natorasna jumolo. Memberangkatkan orang tuanya. Dah gabe marsida lihat do di tengah-tengah ni keluarga. Ingot mah nama nguduhon todim. Kedua, siapa yang dikatakan oleh kitab Ibrani nama nguduhon? Ima aka pangulani huriai. Yang membimbing kerohanian kita, yang mengajak kita untuk bertumbuh, baik itu sintua, baik itu pendeta. Bagaimana kita mengingat mereka dengan ciri khasnya mereka masing-masing. Masing-masing do nagabe ciri khas nama nguluk kita. Alai di nama rasingi dan nagabe hita manguhumi nasida. Di ayat 10 itu didok nasida do sogot mardabu-dabu tu debata. Setiap pemimpin yang tidak baik akan mempertanggungjawabkan ketidakbaikannya besok di hadapan Tuhan. Molo tu pedi putik nuaing natonggi. Nanghita natoras pe. Ikut tak bertanggung jawab pod dosugut. Dina di basa-basa debata yanakot tuhita. Ahado naung ditutugo. Pangula huriaibe songonido. Ikut tak bertanggung jawab pon. Dan boy marsida liak kita. Aido Tuhan ala narikot si panganon si lumon karejo au gabe lupa au mengajari nasida dangi. Aido Tuhan ala nama kais manugot marturuk botari do. Bama gudang butido dak denaki dao. Dambui. Aido Tuhan songo padita songo situa ala na gudang do ruasi dakku parate-atehon. Dambui. Tungguon ni de matadoi. Sogut. Ingatlah siapa yang memimpin kamu dalam kerohanianmu, sintuamu. Teladan-teladan yang baiklah ambil dari mereka. Yang membuat imanmu bertumbuh. Yang membuat hidupmu patuh. Yang membuat hidupmu ada keberanian untuk memuliakan Tuhan. Nama ngajar-ajari kita lam takas manada debata. Isedo nama nguluh kita napatuluhon ima akapa marita nama nogu-nogu kita. Atikpe di tonga-tonga ni situasyon na lumlamon. Totu tak sude naramun adong do sian torop ni natarpiliti nadinggan.
atik pekecewa godak kalak alai di Papua unang mahita gabi manguhumi alai manangyakon nasida. Napaduahon na manginang di Papua di buku Heberon marhite hata ni debatan akin di Papua di si ya Kristus hoddo songoni sonari songoni sugut songoni haduan. Yesus Kristus tetap di tengah-tengah kehidupan yang tidak tetap ini. Yesus itu tetap dalam hal apa? Pertama sekali tetap di dalam keselamatan. Haluau ni Kristusi radi toktong di jolota, hasesaan di dosa radi toktong di jolota. Hoddo Kristus mangarajai ngoluta, hoddo Kristus marmudu-mudu ngoluta. Ketika kita lari daripada jalan hidup kita, Dia tetap setia menunggu kita. Dia tetap setia memanggil kita. Di tengah-tengah situasi yang tidak menentu ini, Kristus tetap sebagaimana Dia ada. On maraloma tuakana masa di bagasan ngoluta. Gabe wingot ditiki sikola na jolo ditiki di asrama kami. Jadi yang asrama ini sehari seminggu mah jagal. Jadi malang jagal. Asing ni mau sotolor tolor dadar dipotong geleng-geleng ikan palansan saun sahala. Jadi molo mangan molo jagal edena menutup permanganan mauliate madio ode bata alabasam alai mula masuk hari Senin saat tu hari Jumat anggo edenaon edia dungadung mak apalagi mulu sangat tolor dadari mulu soni jagaon itu dibuat dongan na samejai ay marcapur do hami sameja isi do tingkat sada tingkat 2 capur mai mangan romana senior itu rigotil honotik bikuningan-inganan baulu matinggal lotik nadiba ahamaede isuru mamargati marede menutup tang yang mangan jolo marede tong asiroham Tuhan ninna. Kehidupan kita tidak tetap, banyak sekali godaan. Begitu juga dengan para pemimpin, ketika dia mau dipilih, apa yang terjadi? Begitu dia sampai kepada posisinya, apa yang terjadi? Tidak tetap. Bagaimana dengan orang tua? Kasihnya apakah tetap? Karena tidak sedikit anak-anak kita merasa ketika dia bertumbuh dewasa, merasakan kasih orang tuaku semakin tipis kepadaku. Perhatian orang tuaku semakin tipis kepadaku. Adong do HP yan akon na makilala songoni. Mari kita lihat sebagaimana Kristus yang tetap tidak tergoyah. Itulah yang diteladani oleh jemaat mula-mula sewaktu kitab Ibrani ini ditulis. Tung godang do paru kilo namasa di tengah-tengah ni hurian na parjolo, adong tantangan, adong pergolakan, adong penekanan asa unang magudang haporsioni
alai adong masa ada prinsip semakin dibabat semakin merambat. Songon duhut tido dipangkas nuaing roh udan tubuh muselam loma ibana. Dang nagabe lamoru hakaristenon halak na porsea di hati hai ala diboto nasida ditadda nasida Kristusido na manguluhon nasida. Mereka yakin dan percaya Kristus memimpin hidup mereka senantiasa. Songon edeta tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin. Tu dia hita mangalaka. Songoni do debata, songoni natari, songoni sonari, songoni sugut. Mangiring-iring laka ningoluta pos rohatta amanginang dang luason nahita tinggang dang luason nahita madabu atong napatuluhon didok muse marhite hata ni debatan akin unang maulo ngulum di elaila portibion di elaila parpuda halipion ajaran-ajaran sesat, informasi sesat. Jangan dipengaruhi. Hebat donuaing, jibur donuaing. Namurado jolman waing mengupload so diboto na masa. Di teknologi yang cepat, yang sangat bagus, terselip juga niat-niat yang tidak bagus. Jangan mau digoda, digoyahkan oleh informasi didikan yang tidak tepat. Aido nama asa di bagasan nguluta. Takut ison, takut san. Akhirnya mohok hati-hati. Ido nama asa na parkudion. Tak binoto kebenaran ni namar joget-jogeti. Tuhan mana maboto. Alai songon halak na porsea hita. Dang pasidohot hita pajiburhon. Ahado ulautta. Molo adong pangajarion nalipe. Parpoda nalipe ajaran yang tidak benar, informasi yang tidak benar. Pertama sekali lakukanlah, berdoalah bagi pemimpinmu supaya ada damai sejahtera. Berdoalah bagi yang mengarahkan kehidupanmu. Kita bisa protes. Kita bisa interupsi, tapi sebagai orang yang menerima keselamatan yang hidup dalam kasih yang kita dahulukan daripada emosional kita. Ala di hati hai godang do ajaran-ajaran nalipe namasa di tonga-tonga ni huria naparjolo. Naparjolo ajaran-ajaran nalipe ima ajaran gnostik. Na menekankan pengetahuan lebih tinggi daripada iman. Parbinoto anido tibbo dungi lapaduahon Yudaisme berpusat kepada hukum Taurat. Ayo marhite hukum Taurat itu adong hasitongan iman agabe bola antara halak Kristen Yahudi dohot Kristen naso Yahudi didok hami nama jalopati kido natikos hamu dao ima Yudaisme dungi adong muse ajaran-ajaran panteisme dualisme bohado ajaran sinkritisme masa dotong ajaran tentang Kristus yang tidak sepenuhnya manusia diragukan hajong-jongan ni Kristus
tohodo Kristusi debata nagabi jolma tohodo Kristusi nasinuru debata anak ni debata nama bain ganggu hapor siau di masa-masa zaman nuai pe masa dosongoni amanginang adong suku-sukun Ahmadiula Tuhan Yesus sian na met ibana dung mula sian Mesir sahat tu nama gudang ibana adong mana menganalisa lau ibana di Google itu lau ibana tu Himalaya masih ajar tu agama Hindu isimat dohi Yesus belajar dengan agama Hindu ajaran nalipedui adi ulah Tuhan Yesus nah jelas songo dia holong nien rohani na tuan itu ibana dak kaya hulip ibana sia jolo ni natorasna. Hati-hati dalam kehidupan kita tentang ajaran-ajaran sesat. Semakin penasaran kita, semakin gampang menerima menyerap kesesatan. Karena itu, pakailah imanmu. Hapor siomido. Adong do didok hapor sion iman nir akali, iman akali. Tidak semua apa yang ada dalam firman harus bisa diterima oleh pikiran. Dak sude hatani debatai ikoboi siat sian utok ta. Ai met do utok ta. Adong do ragam peristiwa da masa di Bibel tai di luar parbinoto atta huaso haomion ni debata. Na parpudi dido marhite hatan debata. Di hamua manami inanami wado ngulut tahun gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni umaliang. Bagaimana hidup kita? Tetap teguh, tetap kuat, tidak mudah terombang-ambing dan menjadi berkat. Karena Kristus datang memberikan berkat. Kristus yang memimpin kita. Tentu bagaimana kita meneladani sang pemimpin kehidupan kita. Kemana Yesus datang? Pasti menghadirkan berkat. Odo nama jauh hita. Asa ganupi ta amanginang tu dia pe hita mangalaka di bagasan ngoluta gabe pasu-pasu hita. Songon Kristusi. Tu dia ibana roh, tu dia ibana madapoton gabe pasu-pasu ibana di sini. Jadilah berkat dalam hidupmu. Teladanilah Kristus. Karena dia adalah pemimpin sejati. Supaya hidup kita dapat memimpin keluarga kita. Dapat memimpin gereja. Dapat memimpin masyarakat. Kristus menjadi teladan hidup kita. Memanggil kita. Jadilah berkat. Jangan mudah diombang-ambingkan oleh isu-isu, oleh ajaran yang tidak benar sehingga menyebabkan kita kecewa. Amin martangnya kita. Debata para siroha perdenggan bahasa nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Odo Tuhan, odo nama ngarajai hami nama nguluhok kami. Hodo ali Tuhan nahot rodi saliling-liling na tuari sonari dohot sugut dang mubah ho Tuhan dang mubah asini roham atik pe olo jolma munggil-unggil
atik pe olo jolma tergoda alani portibion alai dilek kodo tirua tuhami asa unang mubahami ajari mahami gabe pemimpin di tengah-tengah ni keluarga na ditiru yanakon nami na ditiru pangisi ni bagas nami ajari mahami gabe parhalado ni huriam narade marhobas dak holan siobasan ali Tuhan Jehovah nang nagabi panggonggo mipe songon namasa di humaliang nami nuai si maruham Tuhan sodakon buhim nabadiai pade makan nama saun asa songon Kristus Yesus nama dok tugalubangi so gabe so sude pade makma Tuhan asam dau hagut turun dau perbadan alai balik samian matodim to di parbadia hadamiun homa nama makulingi saluhut panggonggomi negara nami asam marpangalaho nature margugudo homa micang margugudo homa ngajari margugudo ho Tuhan patupahon akan namasa atau patupa ma Tuhan o Bartolomo ni roham samarulupulup sudi pangisi di bangsa negara nami hubuak kami di tangyang nami huriam HKBP Rawamangunon pasu-pasu masudi Tuhan aka program huriam tarlumobi di bagasa sadario patu paun pesta gotilon loas mahami Maria iya loas mahami marlas ni roha di jolom makalason denggan di pasu-pasu debata pardenggan bahasa diaka program-program ni huriam sahat tuhoma Tuhan marsangap maho jala magudang maha porsiaw ni ruas ni huriam pasu-pasu ma nang sudi ruas ni huriam dana remaja na poso nang kana tutua do lansia dongani manasida Tuhan jala pargugamu manasida makanguluhon hatam nabadiai diakan amar sahid homa Tuhan nama ngalihon hama malum homa nama jama homa nama masu nasa ubat na ipangan nasida diakan amar habot ni roha ala ni hamatian apuli Tuhan pargugui asa ulang lilu hapur seon nasida ale Tuhan Jehovah sahat tuhoma daging dohot todi nami mangasahon Kristus Yesus martangnya kami amin. Mari dehita 726 uhuk papungu pilihan. Tuhan, kami puji.
las jong-jong kita. Sahab mapiliata tuadupan debata tapauduk marohata martangiak kita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silan lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasata mi masian nan leomi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa uparhaseak kami peleanon. Pati buloh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banagi jang say binarbadi amago armu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banutongon songon na di banagi jang. Lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahmu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu ma pasu-pasu siap Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tu todim. Amin.